mlynedd nawr, cadeirydd Cylch Meithrin, Llandudoch. Dwi wedi bod yn gadeirydd ers rhyw 4 blynedd nawr. Ond yn ystod 2 flynedd diwetha, mae wedi bod yn argyfwng arnyn ni mewn ffordd. A'r arian wedi bod yn ofnadwy eisiau gyda ni, achos y nifer sy'n dod, gan mae rhaid dim ond 2 flwydd oed i ni gallu'r gymryd. Mae'r ysgol yn cymryd rhaid tair. Ond ers 2 flynedd, ni wedi colli wrth gwrs yn arweinydd a cynnwrthwydd sydd wedi bod yn ers 20 mlynedd. So mae hwnna wedi bod yn ofnadwy i ni mewn ffordd. Ond i ni wedi cael 2 athrawes newydd i gymryd y cylch a maen nhw'n arbennig o dda. Yr unig broblem ni wedi cael wrth gwrs yn ariannol, so mae rhaid mynd ati i godi arian, a ni wedi bod yn cynnal gweithgareddau bron yn fusol yn ystod y flwyddyn a hanner ddiwetha yma. Ni wedi bod lawr yn yr abati, ni wedi bod yn diwrnod canoloesol, ni wedi bod yn parc yr ysgol gyda diwrnod hwyr gyda'r neuadd, a unrhyw beth sydd yn y neuadd i ni na, a gweud y gwir, falle bod y pentrefwyr yn meddwl pwy yw'r rhain sy'n ma trwy'r amser, falle bod nhw wedi cael llon bola honno ni, ond i ni mynnu dangos yn hunain, i wneud yn siŵr bod pawb yn gwybod bod yna addysg i blant 2 flwydd oed, hyn ys bod nhw'n 2 neu 4 oed yn y cylch, a hwnnw drwy gyfrwng y Gymraeg, a mae hynny'n bwysig iawn. Hefyd mae'r garnw'n dechreuodd y cylch i ni yn 1973, a dydy ni ddim ar unrhyw gyfri am i'r lle i gau, a i ni'n gweithio'n ddiwyd iawn i godi arian, ac hefyd i wneud pobl y cylch yn wybodol bod ni a fyddwn ni, trwy bydd yr arian gyda ni. Diolch yn fawr. Helo, Kelly ydw i a fi'n arweinydd am Cylch Meithrin Llandudoch. Enw fi yw Katie a fi'n cynorthwydd yn Cylch Meithrin Llandudoch. Ni wedi enwebu Pwyllgor y Cylch, sef Llunos y Cadeirydd, Petra yr Ysgrifennydd a John y Tysorydd, achos maen nhw'n gweithio mor galed i gadw y cylch i fynd. Cylch bach i ni a ddim lot o rieni i helpu godi arian, ond mae'r Pwyllgor wastad yn cynnal disgwyliadau i godi arian ac yn hybu'r cylch i hysbysebu bob cyfle posib. Maen nhw'n gweithio mor galed i godi arian, ond maen nhw hefyd yn rhedeg y cylch mor dda a mor drefnus. Maen nhw'n gret a wedi bod wrthi ers sawl blwyddyn sbel cyn i ni ddechrau gweithio yma. Maen nhw'n meddwl y byd o'r cylch a gobeithio byddan nhw am byth. Maen nhw wir yn heiddi y Gwobr yma. Da iawn Llunos.